Eçé óile ek muúntu ki hoó de yián, Barmisor mazé hoói ai, cele de ói de anuar hoó de. Guriyaré só, añár zudi búl ói fai de tákile bidiyór mazé théngor cánta loiyaré beraiyum. Ar tuñí berai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Onora ken asón? Añí bála así. Toi ekkán hotá hoitó saidde keén hoilé bái, Mistar Anuar bái ar uggwá It's Jonnot. E baba, Mistar Anuar bái ibá ki bidiyó banadde, mane It's Jonnot, híyanoré ki hoijjé, reaction bidiyó banai, It's Jonnot niki, zibá niki Jonnot báire. Te híbar babote hotá asé, ibá permission sára bidiyó banai bóli hoór, te ibá híbar Jonnot bái hoitó saidde keén hoilé, añí dine yiánor bidiyó saiyí, kintu añáttu aijja raitte rait bór gúm zai no aiyí, kiyólla bóli hoilé, bidiyó hín endilla fedar óiye de Mistar Anuar, bidiyó hín endilla fedar óiye de Mistar Anuar, tui hé hotá hín no hoón sá. Kiyólla online or mazé táko mane endilla hotá hín tulón no. Ar tui hoódde mane ki Jonnot zibá niki page asé, híbar owner ore tui hoódde ki tottú ki aiyé de tor bidiyór mazé tui ki di faijjós de. Kigán cíkaiyós de hénke hénke one ki hoór, hotá hodún hoór, hotá hín ki no. Cúndor no, eddur bála no. Te hotá hín no hoón sá. Ar zonor ar zonor ki íngsa gorí aró hotá hín no hoón sá. Mistar Anuar bái mastor sáb ze one hotá hín no hoón sá. Mui yó onor uggwá cágirdor moto manúic, kintu mui saitó sailé mane ki It's Jonnot ottu zeddur cíki faijjóm, uán yián mane hóbor battári, kintu tuáñr mejik, foñsa mejik hín mui kiccú ki gorí no farom, hásil gorí no farom. Gunágan bade kiccú nái. Mui deháim né keéngorí dolil loiyaré mui tuáñre gunágan ki gorí deháim, sabit gorí deháim. Buijjó né? One ki, ANR Education Light, onor page íba no. One etó challenging video kiyólla bano? Ki faida ódde somajottu? Challenging video hín loi ki ódde hoó de? Tuñí hoódde ki maiyafuain hín házira di diyaré tiya gorédde cóñço de, hín cóñço de niki? Cóhida, fohida hín hoódde, mor zindigi bosór mazé tuñí page banailé uggwá video dibo no daso. Kintu cóhida yián keéngorí zano, no sailé yián koi fariba kintu. Hín mui maincóttu fúinnom de. Buijjó né? Tui It's Jonnotoré gail dódde, híte hondilla hondilla bála bála ham ókkol gorí be. Tui híbaré hánnakku foñsa galailé hín goródde. Tuáñre hín It's Jonnot no mone, tui eçé mejik zigódde, mejik hín kendé. Tui etó challenge goródde no, mui ekkán tuáñre challenge dómor, híyan fura goijjó sai tóile. Tuáñre mui 3 mac cómoi dim, 3 mac cómoi dim bade maiyafuaindóre nuainno, Facebook page or mazé 3 mac or mazé tui 38 házar furai dene, 38 házar furai dahái faille mui tuáñre ki iPhone uggwá gift dim, iPhone íba gift dim mui. Honikottu magi óile dim tuáñre loi diyaré. Héndilla tui etó challenge dódde no, mui tuáñre yián dim de challenge. Ar há, arekkán hotá hoó tui, Facebook page, Facebook page, Facebook page. E Facebook page or mazé beci duk, hono duk no fonná táke. Ar tui fonná zori aiccó de no. Tui maiyafuain hínoré dahái dahái aré, maiyafuaindólla bóli aiccó de, buijjó né? Maiyafuaindóre saá de maincé. Añárar fuaijja fuain asé eçé rum or mazé. Ki, mui fuaijja fuain hínor nam no hoóim. Ki bóle bái, cóhida, cóhida híbaré engol lage, añáttu engol lage, engol lage. Maiyafuain mane mui nam no dórum or. Mane beci beci hotá ókkol hoó endilla endilla. Ítara mane ki, endilla gom lage, gom lage. Kintu tuáñre eçé ezzonó no siné. Mastor sáb bóli táre aré. Haram, beggún maiyafuaindóre saité saité. Te eçé kigán cíkedde? Tuáñr video ttu purpose san ki lodde sóse? Tuáñr video ttu kigán cíkedde ítara? Há? Tuáñrttu kigán cíkedde mejik? Ki mejik, mejik hásil goródde ki goródde eçé? Há? Huzur sallallahu alaihi wasallam mana goijjé de no ni? Mejik no dahábolla, ikká no dahábolla, ukká no dahábolla. Ar fonná gán ki cíkodde asé? Maiyafuaindóre fonná hé dur fora fore niki? It's Jonnot hoiyé de ki? Fonná foró, cúndor gorí foró, Islamic torikar uore foró. Rumal diyaré, ki hoiyé de, cúndor hotá hoiyé be, beci cúndor hotá hoiyé. Tó tui héçe gela abar ikká bóle corom fai, ín ki hotá hoódde, tui mastor no naki? Foñsa hotá hoódde, zano bodde, héndi héndi hotá hoódde, hobor nai maincóre maincóre. Tui fúno, Huzur sallallahu alaihi wasallam hoiyé de ki, maiyafuaindóre hé dur ki no goijjó, tuáñra fonná no foraiyó, hálal haram man sini ló giyói, buijjó né? Hálal haram mane ki, yián haram, yián hálal. Eddukkún foille eddur óibo, endilla foille endilla óibo, endilla foille heddur cíkai loi. Zodi tui yíattú aró uore cíkai dóde gile maiyafuainde mane ki, en mone goríbo biya baade, mui yó de uggwá alem, mui yó de uggwá mane ki bodda zano yam. Mottú gela hán góror mazé hédmot gora forer, ar hédmot no goríbo. Beçaindór uore zaiboi. Kuranor mazé asé, Kuranor mazé asé ki, "Ar-rijalu qawwamuna alan nisa." Morotfuain niki zedún niki morotfuain duniyar mazé beggún maiyafuaindór uore, buijjó né? Yá tui maiyafuaindór de guruttofurno de felaile mottor. Tui video bano, morotfuaindór loi bano. Mejik bano, mui hoódde ki, no banaiyó no, mejik bano, fonná dahó, morotfuaindór loi dahó. No sók maincé, saibo honó de. Hotá mui Mistar Anuar báire ki hotá hoó na, tui ki goró hoó na, Facebook, Facebook goró diya, Facebook goró hono banaiye yián ekká more 24 góntar bútore to hoi diyo se more. Ar hono banaiye yián to hoi fariba, sobabik gura fuainde hoi fariba, tuáñr sattor ókkole hoi fariba, student ókkole, Facebook ore Mark Zuckerberg e banaiye de. Ar Mark Zuckerberg híbare hontú giya goijje, hontú giya goijje, hín ekká more cúndor gorí hoi diyo se. Híba really Mark Zuckerberg honde naki ken, yián ekká more hoi diyo se, tumi Facebook or babote eto giya goródde Facebook page. Acha, Facebook page or mazé, metaverse or mazé hon hodukkún tiañ giyói, hín ekká more hoi diyo se. Policy issue kiyólla lafalai de Facebook e Mark Zuckerberg e. Instagram loiyaré kiyólla boni giyói de, Instagram mazé abar Threads gorí kiyólla golai de, yián ekká moré buzái diyó sai. Mister Anwar Rahman de East Jonnotoré no. East Jonnotor loi asé, asé, íbaré hoóim, thík asé. Kintu tuáñttú no hoón sa maincóre ikká dikká, tuáñlla banaiyér íba East Jonnotor hoóde ki rumal loiyaré zaile ekká gorí cúndor lage, ar Arkanor mazé mane ki, héndilla cúzuk no fa, ar tuáñra aijjó foijjé eçé ekká gorí rumal loiyaré foro, héndilla gorí foro, héndilla gorí foro, héndilla gorí mui diniyan saiyum video cúndor gorí saiyum. Mottor raitte rabbor gúm zai no aidde mane ki Facebook ottú no, aró hodún website asé, héntu ham óibo. Buijjó né? Jayez torikar uore. Yá tuñí ham ódde najayez, haram óibo. Kiyólla? Ona, eçé hádis asé, mustakil hádis. وعن ابن مسعود رضي الله تعالى قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: المرأة عورة فإذا خرجت استشرفها الشيطان. Ortát ki Ibni Masud ottu ruwayat, Huzur sallallahu alaihi wasallam formadde ki hoilé, bas jabke aurat nikalti hai na, bas zeéñtte niki maiyafuain hóde neele, استشرفها الشيطان. Toi cóitane hétukkun mazé ki gorí de? Ítarar kúbsuroti ziyán niki asé, cúndorota ziyán niki asé, yián aró barái de. Aró dehábolla, morotfuaindóre dehábolla. Buijjó né? Yá tuñí mane ki dhaki dhaki aré nela for hoçé channel or mazé. Yá toi channel or mazé zettót mazé nela for maincé entú sar. Toi gunágun haror, tuáñror. Fuaindór no óibo, maiyafua íbattú no óibo. Tuñí ana fodde tola maiyafua íbare. Tuáñr óibo de. Te thiañ hín halal óiye né haram óiye? Haram no, te harami, héndilla harami thiañ hín hái no fare, héndilla thiañ hín. Tuáñttú haçi féla foribó video hín. Kiyólla héntu ainuz zana, sukór zana uggúa asé. Maincé sukór zana gorédde no héntu. Tuñí en hoidde no, nizor aiforé, mane nizor sotororé, dahá zendilla guná, sóiyattú héndilla guná. Age no dahá foribó. Ubattú beci guná óibo, ze niki dahár ibattú beci guná óibo, hín tuñí no buzíba. Ar ibar nái, buijjó né? Ubattú no dahá foribó, honnattú zibá niki dahár ibattú sokto guná óibo, hín. Kobira guná ibattú óibo de age. Itará hom gorí dibo de. Kiyólla, no buzódde tuáñra nokon. East Jonnot, East Jonnot ar bái tuñí, tuáñr namman de mottú beci ocánti lage. Hín, hín ami rakí no fari Facebook page or mazé. Nize mazé mana goijjó bái. Ar tuñí ki ham goró de hín ham cúndor óile moto ki Mister Anwar báittú, mastor sábottú ki loi foitto, ejazot loi foitto, permission lon nan hámaka ki hádisot asé permission loi foribó, oboicco ejazot loi foribó. Honó ekkán video banaibar agottú zar video banaiba talla ekkán permission loiba, buijjó né? Yá hoiba diya mane ki tuñí kiyólla no lor, añára duní zonor babote ek cót video banai de. Añí no lodde kiyólla mane tuáñra duní zonore milai zulai hotá saidde tolla. Buijjó né? Etolla buli añí no lodde. Ejazot. Ar views olla no. Endilla views hín añáttu hín no lage, añí Instagram ot hamai fari bout. East Jonnot híyan lofá laiyo. Endilla cúndor no lage, zemon naki عن عائشة رضي الله تعالى عنها قال، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, hoódde ki en hoilé eçé, كان يغير الاسم القبيح. Huzur sallallahu alaihi wasallam bóle bura nam ókkolore ki bodoli dito. Bura nam mane ki, East Jonnot yián tuáñr yián bura de no. Yián ekká saite mane ki lager? Iye Jonnot, Jonnot mane hás ekkán nam asé. Yián naki Jonnot de jahannam. Endilla asé. Ekkán tuñí Allah taala nam rakí, Huzur sallallahu alaihi wasallam nam rakíte hoiyé de ki, kengori mane nobi ókkolor mane héndilla giya, nobi ókkolor no, sahaba ekramor ekkán nam saiyóre rakíte hoiyé. Idris asé, Anwar asé, Adnan asé, Anwar Sadek asé, héndilla bout nam ókkol asé, héndilla rakó, East Jonnot, héndilla ekkán nam asé niki yián no raikko. Ar ekkán hotá East Jonnotor homot diyo. Keén hoilé honó ekkán video banabar agottú permission lon nan zoruri. Kiyólla tuñí zettót mane roast otóba reaction video bano, hín mane permission oboicco lage. Zodi no lodde gile, tuáñlla betor. Tuáñlla betor mane zemon naki Anware tuáñre ki goijjé, Mister Anware tuáñre beizzuti goijjé, ende beizzuti gorí. Ar Mister Anwar sáb, mastor sáb ze, mui onor beci, mui mane onor satro mutabek, onor student mutabek ekkán hotá homot de, maiyafuaindóre no deháiyo. Maiyafuaindóre dehá honne, zin niki 2 bosór lóti 7 bosór ottu 8 bosór ze maiyafuain. Yá hoba de tui mane ki Anwar sábe hobo de yá. Iín 8 bosór óiye de aijjó, 8 bosór no, iín dahá zar ede ho bosór óiye no ho bosór. Iín ottu uggwá ottu 11 otóba 10 otóba 12 bosór ende furaibo. Buijjó né? 9 bosór, 9 bosór ódde tui no fariba iín. Maincóttu ki bura nozor zaibo de tolla, mui tuáñre hádis ma hoi. Maiyafuain de yián mone goró man, halal haram man sinai loi, ítarare banai de ki morotfuaindór hédmot olla cúdu. Buijjó né? Maiyafuaindóre hédmot goríbo de. Fañs ottó nomás foribo, hédmot goríbo, thaimor bát no háibo, nomás foribo, ebadot goríbo, eddur céc. Zedún gorón asé, baror ham beggún morotfuainde goríbo de. Buijjó né? Kintu tuñí onottú gorá no foribó, onottú maiyafuaindóre iín giya cíkai diya no foribó. Mane halal haram man cíkai loi. Zedún tuñí Bormís cíkaito raiggó, zedún Ingilíc cíkaito raiggó, íbare kissú kitabor babote, kissú Kuranor babote, kissú Islamic héndilla knowledge or babote fusár loile kissú faribá. Ekka gorí ubaye hoódde mane rumal loiyóre banaito fare, rumal loiyóre tuñí amatte galali gorí giyó de. Yá mori anólla banaibá tuñí. Hoi fare banaile banaibá, mui honó hín no dhorom, mui sói gán hobolla aiccóm de Facebook. Maiyafuaindólla video no banaiyó, onor tiañ hamani hín haram ói zaibo. Buijjó né? Jayez torikar háite mone hoó de gile maiyafuaindólla meherbani gorí video gún no banaiyó. Buijjó né? Dolil mane ki? Hádis ttu diyóm mui. Buijjó né onora? Mishkat Shorifor, Tirmizi Shorifor ttu ruwayat ín. Mishkat Shorifor mazé asé hádis. Ar ikká dikká héndilla video ín kiyólla bana foré de bái? Magic goríle morotfuaindór fúañti gorí no fare, maiyafuaindór fúañti gorá foré, follower olla niki? Fosa follower ín kiyólla? Héndiya follower ín no lage añáráttu. Morotfuain ende mati goró, ekzon aiyó, cár gua aibó de. Yá de, no zano yá gún aiyé de. Ki saibólla, maiyafuain saibólla. Arek person táki de íba zano. Íba loi ar kessú has no buzó. Annakkun video banai de hoódde. Asón de dono na, añáre Allah taala hábar dono. Hé dullo, daháli morotfuain dullo de. Bála bála cíkaiba, ziyan cíkaiba yián. Maiyafuain dullo ela giya. Maiyafuain tulo, uin tuli fariba. Uin jayes asé, ziín niki gura gura. Endilla iya uçé de, endilla aiyér. Dhoóñr bái, dhoóñr báttu toi hín ham no óibo to. Fosa video banodde. Ikká dikká mone hoijjó, mor hotár moksod óile keén gorí nafsó igan hoi diyón de. Hádis Kuranor mazé hondilla asé, e híyan nan hoi diyón de. Héndiya gorí mani solo. Héndiya gorí mani solile thiañ yó jayes óibo, ar hon nano jayes óibo. Thiañ hín Facebook. Ar thiañ híba advertisement ziba niki asé, ad ziín niki bone, héntu hín halal haram héntu taalluk. Advertisement zodi ho giya fedar óile mottor gan tanor ódde gile, thiañ hín haram, ar zodi gan tan hádis giya waniyanor gan tanor no ódde gile, ar zodi héndilla fruitor tutor ódde gile halal. Kintu ére sizor saite tuñí ki video banor yíano sa foribó. Video mane ki, maiyafuain asé né naki, ére maincé kiyólla sar, kiyólla no sar, yíano sa foribó. Héntu haram ódde no, toi Mister Anwar báire homodde cúndor gorí hoinna, héntu haram ódde tolla, tuáñr thiañ ham ín ki halal no óibo, haram ói zaibo. Toré homodde onor nam mane ekka gorí meherbani gorí please ekka bodoli félai, ín ekka saite eddur cúndor no. Is jonnot, iye jannat, rahat, jonnot cúdu ekkán, honnán jahannam jonnot. Namoré héndiya gorí gorí no fare. Ziyán niki Huzur sallallahu alaihi wasallam na, sahabaye keram ókkolor namor sáte tuáñra nam rakó. Zemon naki Idris, Anwar, Iliyas, Riyas, zemon naki Adnan, endilla endilla nam ókkol rakó. Oinno ziín niki maincé dhakibo kiyólla no rakít, kiyólla no rakít, ei dillot keén goile, jonnotta, fonnotta, hín hín hoi no fare, namor sáte name mordum juzbe nekuyi mabar. Maincór nam bole burai namor sáte lonna kobira guná, kobira guná óile toba gora fore. Etolla tuáñr nam de di, endilla giya óile de, tuáñr asóli nam jonnot de gile, yián bodoli félaiyo. Ín bála no, ín nize baze Kuran hádisor mazé asé, Meshkat Shorifor mazé asé, Babul Samir mazé ki namor babote somporko asé, ére beggún asé, ín faiba beggún. Moloi ókkolottu fusár loi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yá video añár kessú mone no goijjó na. Mottú ziín niki hon asé, ín hoó fale. Video cúndor gorí só, full kahani buzí zaiba goi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.